Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 24 tarík Jun 2023, Azadi TV r fúañti añí Najwa Hussaini. Bidecór hóbor. Filistinor uore hótara hátiyaror istimal loiré Israiloré hora tonkid gorér UN e. Turkiye tijarotor hálot thík goríbolla Erdoganor hókumote bodoler polisi. Indiyar Prime Minister Narendra Modiye sofor goijjé Amerikat. Hóboror tofsil. Lagatar Israilor zalim fouj ókkolor hamla loiré Filistinor am maincór hálot din din beci hóraf ói zar. Zere Israilor zalim fouj ókkole Filistinor am maincór uore nizor dhoilla bodhoilla hótara hátiyaror istimal loiré UN e Israiloré hora tonkid zanaiyé. United Nations Human Rights or report mozin Israilor zalim fouj ókkole Filistinor Jenin refugee camp or raid ot nizor dhoilla bodhoilla beci hótara hátiyar ókkol istimal goríyoré Filistinor am maincór uore hamla solaiyé. Zere hamla loiré Filistinor gura fuaindor mout óiye hoi nizor report ot deháiye. Israilor zalim Prime Minister Benjamin Netanyahuye foujor misá mamla diyoré bar bar Filistini ókkolor uore zulum solat asé. Zere Jenin refugee camp or raid loiré duniyar dhoilla bodhoilla dec ókkole Israiloré hora tonkid zanai aiyér. Cukkurbare Israilor zalim fouj ókkoloré nizor hótara hátiyar ókkol loiré Filistinor am maincór uore hamla nogoríbolla UN e mocwara diyé. Zere din din Filistini ókkolor hálot beci nazuk ói zar. Israilor zalim fouj ókkole Filistinor Gaza cóorot bar bar nizor dhoóñr dhoóñr asmani hamla ókkol solairé Filistinor am maincór zindigi ókkol borbad gorát asé. Zere UN e Israiloré hátiyar ókkol istimal nogoríbolla hora tonkid zanaiyé. Turkiyir noiya presidentor zaga faibar baade abar Recep Tayyip Erdoganor hókumote nizor decór tijarotor hálot thík goríbolla dhoilla bodhoilla noiya noiya uzir ókkol loór. Zere din din solede duniyar tijarotor hálot loiré lirar dam aró homi zar. Ankarar president Erdoganor officials ókkole nizor decór thiañ foicár hálot saiyóre Mehmet Simsekore decór benkor hálot thík goríbolla ham diyé. Zere Erdoganor hókumote am maincór zindigi aró gom goríbolla zoruri mitingot boibó hoi midiyare zanaiyé. Solede Raciyar ar Yukrenor mazé maramari ar COVID-19 biyaram loiré Turkiyir officials ókkole nizor decór tijarotor hálot thík rakíbolla beci duk far. Zere 3.6 miliyonor uore Siriyar refugee ókkolore nizor decót sahara diyoré Erdoganor hókumote decór am manúic ókkolore solaibolla beci duk far hoór maher ókkole. Din din Erdoganor hókumote decór thiañ foicár hálot thík gorí nofariyóre decór lirar dam beci nise lami zar. Zere Erdoganor hókumote decór hána finar ar zoruri samanar dam barito nodibolla dhoilla bodhoilla uzir ókkolor fúañti hotá solai zar. Kuduruti busalor mosibot loiré Turkiyir am maincór biliyon biliyon thiañ foicár luksani óiye. Zere Erdoganor hókumote nizor decór tijarotor hálot thíka rakíbolla decór dhoilla bodhoilla zoruri zagat uzir ókkolore bodoli filar. Indiya ar Amerikar mazé taalukat aró mozbut goríbolla New Delhir Prime Minister Narendra Modiye Washingtonot sofor goijjé. Zere Washingtonor President Joe Bidenor fúañti nizor tijarot baraibolla mitingot boibó hoi zanaiyé. Indiyar zalim Prime Minister Narendra Modir hókumote nizor hókumot mozbut rakíbolla decór journalist ókkolor uore lagatar zulum solat asé. Zere journalistor hókkor lorai loiré Washington ar New Delhir mazé taalukat hóraf óit fare. Bicibare Washingtonor White Houseot Indiyar Prime Minister Narendra Modi ar Amerikar President Joe Bidenor mazé zoruri hotá ókkol óiye. Zere aiyédde bosóror election loiré Joe Bidenor officials ókkole nizor G20 decór fúañti gom taalukat rakíbolla sar. Washingtonor President Joe Biden ar Indiyar Prime Minister Narendra Modiye nizor decór am maincór azadir hotá loiré hotá ókkol solaiyé. Zere New Delhir officials ókkole nizor decór dhoilla bodhoilla zator manúic ókkolóre lagatar hefazot gorí aiyér hoi misá dabi gorér. Maher ókkolór boyannama mozin 2024 salor elekcon loiré Washingtonor President Joe Bidene Indiar Prime Minister Narendra Modiye nizor taalukat mozbut goríbolla sár. Zere aiyédde hoó ek bosórot Indiya ar Amerikar mazé taalukat aró bicí mozbut óit fare. Aijjar hóbor eddúr, ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channeloré subscribe goró. Ar dhákottú asé dé bell iconoré sibi do. Ar añárar social media page ókkoloré follow goró. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.